Bibilibhongo neqhayiye ngosemntu Mothmani Senior Secondary School kwilali yaseThambo xa esi sikolo besibhiyozela umfundi wabo wokuqala ukuba ngumbhali wencwadi ezimbalini kwesi sikolo inamtoko nanjengoko namhlanje umhla wama-24 kule nyanga ka-2025 ibibhengezwa. Le ncwadi yincwadi yemibongo yesiNgesi itayitile yayo ethi Unspoken Hearts. U-Inam uthi le ncwadi ikhuthaza abantu ukuba bazityandikile xa kufanelekile. Well, the motive is to encourage abantu to speak whatever abafuna uyithetha without fear or being scared uba abazoviwa or something. U-Inam ngumfundi webanga le-10 kwesi sikolo. Uthi uqale ubhale safunda kumabanga phantsi kwibanga lesi-5 enkosemntu Mothmani Primary School. Well, ndiqale kwa-grade 7 eprimary, but I didn't think uba yinto enobhekaphi. But I realized loo nto kwa-grade 8. U-Inam uqale wazibhalela njengesiqhelo wayekubonisa inqununu yesi sikolo umnumzana Bandla waze yena wakhangela uncedo yade yaba iyaphumelela le ncwadi. Uye wadlulisa amazwi enkuthazo komnye onesakhono sokubhala esithi mabalandele amaphupha wabo kwaye bangoyiki ukukhangela uncedo. Well, ndingabakhuthaza uba baphesiwe ii-dreams zabo kunye naloo talent yabo and also seek for help ebantwini abanokwazi ubanceda. Umama ka-Inam udize ukuba kwasekukhuleni u-Inam ube yinkomo edla yodwa etshomene nencwadi nosisiba lwakhe. Yho, u-Inam ukhule engumntana orayithi. Ebengengomntana othanda uyodlala, uyabona, ibingumntana othanda uhlala endlini azidlalele oonopopi bakhe. But eyona nto ininzi kukho ezaa nto kwakusithiwa ngoo-papers ebethanda, and aba baneento ezifundwayo kanje ebethanda uthatha abaya ufike efunda oko ebabheka apha phambi kwakhe. So ube ngumntana endimbonayo uba ikhona into lo emdibanisa nento ezawubhala phakathi. Yho, ndiyamkhuthaza uba angabhekabheki, ajonge phambili, ajonge idestini, aleqe idestini yakhe, uyayibho. Angabhekabheki, ahambe ajonge phambili, aqhubekeke ne-gift uThixo amphe yona. Usekela nqununu wesi sikolo uthi yena umqaphele efika u-Inam kwesi sikolo esekwibanga lesi-6 ukuba unesakhono sokubhala. Kuba i-high school lena lo mntana kwaye efika ku-grade 8 ufike wazibonakalisa weza nomsebenzi wakhe kuthi sasibona isakhono anaso. Uphinde wathi ayizange yenzeke into enje zimbalini kwesi sikolo kwaye zange bayicinga. Wow, ingathi ndingangathi cwaka. We've never experienced into enjena and we have never thought of such a thing. So really imnandi kakhulu enhlizweni, ngamaphupha aphumelelayo ukuthi sithi at this age sibona umsebenzi omhle kangaka ophuma ezandleni zethu, of course. Uyiqwele ngokumkhuthaza u-Inam esithi akayikunqandwa nasisibhakabhaka uya kubhabha njengokhozi aye apho afuna ukuya khona. I would say to u-Inam, the stars are not the limit. Yena is going to fly like an eagle and will get kwindawo afuna uyotsho kuyo. Nothing is going to limit ukuhamba kwakhe. Le ncwadi ifumaneka ngexabiso elingama-90 eerandi inye enkosemntu Mothmani Senior Secondary School. And wonderful team. Thank you for joining hands with us and being part of this wonderful history of Nkosemntu Mothmani. This book, Unspoken Hearts, is the outcome of my passion. Masizivale ngolo hlobo ke zeli nqaku kude kube lilixa elizayo. Ukwanele wakwamtuba kwiindaba ze-Whittlesea TV enkosemntu Mothmani Senior Secondary School eThambo. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.